Blung hlâo kiăng laĭ tơlơi pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, kiăng laĭ ană Nghệ An, mơ̆ng sang anŏ Nghệ An. Bơni mơ̆n kơ Ơi Adai. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai, pô pơtô, ană River. Wơ̆t hăng ƀing sang anŏ, ană ƀing ta. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai, pô pơtô, ană ƀôn, ană ƀing ta, ƀing ta mơ̆ng pơ anai. Bơni mơ̆n tha yang kơ hội plei Breng. Tha yang kơ hội plei Đa Môt, tơlơi pơgop hơbĭt hăng ƀing ta. Bơni mơ̆n ƀing tha yang kual, ƀing tha yang plei. Bơni mơ̆n ƀing pluh plei gah anih ƀing sŏng ta ia hrŭng ia ƀă, rai jơnum. Mă tơngan ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, ană Nghệ An. Mông anai kâo pơhiăp bơni, kiăng laĭ pơala brơi anih tha yang kual ƀing sŏng. Bơni kơ Ơi Adai, bơni mơ̆n anih, kiăng laĭ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, ơi Vincent, hăng chi hội plei Breng, hmâo mơ̆n tơlơi kŏ čĕ jing. Hmâo brơi rai ding kơna ñu Nghệ An, rai lăng kơ anih ƀing sŏng. Hmâo mơ̆n kiăng laĭ ding kơna ñu Nghệ An, ñu tui wai lăng anih ƀing sŏng, ka hmâo sa thŭn ôh. Mă tơ mơ̆ng blan 2 truh pơ blan 11, thŭn 2024. Blan 11 anai lĕ, pah tŭm rê đôč, bơni Ơi Adai mơ̆n, ñu hơbĭt kơ ñu bruă brơi. Wơ̆t dah ka hmâo sa thŭn ôh. Bơni ding kơna ñu Nghệ An hmâo dŏ hrŏm hơbĭt lăk lir hăng tha yang kual, tha yang plei, hăng ƀing đaŏ. Hmâo pơtô brơi gơmơi boh hiăp kơ Ơi Adai. Ăt hmâo pơjing brơi dơ̆ng mơ̆n. Jing sa tơlơi đĭ ai gah anih ƀing sŏng. Bơni kơ ding kơna ñu biă mă. Mơ̆ng anŭn hmâo tơlơi đĭ ai prŏng tui ƀing đaŏ, ană bă Ơi Adai gah anih ƀing sŏng. Hmâo mơ̆n tơlơi pơkŏl kiăng laĭ ñu tŭm kăp mă wai. Ăt hmâo mơ̆n ngă baptem brơi kơ ƀing đaŏ gah anih ƀing sŏng. Mơ̆ng anŭn lu phet hơdơr bơni kơ Ơi Adai, hăng phet pơyơr kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo brơi ding kơna ñu Nghệ An. Hmâo rô laih mơ̆ng bruă gah anih ƀing sŏng, jing sa tơlơi anăp biă mă. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng mơ̆n hmâo čuă ngui ƀing tơm bruă, rô ƀing tơm hĭt tơrai. Bơni kơ sang anŏ Nghệ An, rô brơi, pran jua čăp wai, tui anai ƀuh laih, ñu phara hloh, pô kơ̆n. Jing sa tơlơi anai laih ƀuh laih, ñu quan tâm mơ̆ng sang Ơi Adai gah ƀing sŏng, ñu bơni ñu biă mă. Hmâo mơ̆n ding kơna ñu hrŏm hơbĭt hăng yang plei, pơdơ̆ng đĭ anih kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Wơ̆t hăng sang jưh, kiăng laĭ mă kơ mơ̆ng đah biă mă, anih gah ƀing sŏng hmâo anih kơkuh pơpŭ, hmâo kơ plei, kiăng laĭ plei Êđê, plei Mi, plei Rit, hrŏm hơbĭt ding kơna ñu hmâo plei kŏ jing. Bơni kơ ding kơna ñu lu biă mă. Mơ̆ng anai dơ̆ng mơ̆n kiăng laĭ abih bang tơlơi anai kiăng hơdơr bơni kơ ding kơna ñu ƀu anăm tŭm num ôh. Ƀu anăm tŭm num ôh. Đaŏ sĭt Ơi Adai či klah brơi. Bơni anih tŭm num hăng rơbeh rơbai. Kiăng laĭ Ơi Adai đôč, pha brơi tơlơi bơni ding kơna ñu, sang anŏ ñu. Yua mơ̆ ƀuh laih, jing sa tơlơi mơak, ñu rô brơi gơmơi hmâo tơlơi kŏ čĕ jing. Truh mơ̆ng hơdră, kơ tĭp mơ̆ng sang Ơi Adai. Truh ră anai, ăt bơni hơdră tui, bơni ƀu rai ôh. Kiăng mơ̆n sang anŏ, kơ hăng tơlơi yua laih kơ anih ƀing sŏng ta. Ngă hiư̆m pă, kiăng hmâo tơlơi kŏ jing lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng anai dơ̆ng kâo kiăng pơdah mơ̆ng tơlơi kiăng laĭ. Mơ̆ng anai hmâo biă gơnam kiăng hơdơr bơni kơ ih. Kiăng pơdah tơlơi đaŏ, tơlơi khăp, hăng tơlơi mơak. Pơala brơi phung sang Ơi Adai gah ƀing sŏng. Mơ̆ng anai kâo, ding kơna ih rai pơ anăp hăng sang anŏ ñu. Hmâo biă gơnam hơdơr bơni kơ ding kơna ñu. Sa ƀing ta. arăng tŭ rup anai. Ƀing ta ĕp rai pơ anăp hŏ. Sa, dua, klâo. Sa, dua, klâo. Dua, kăn, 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 kăn. Mẹ, ikut tani tơ. Sa, dua, klâo. Ơi Adai pha brơi kơ ñu gơnam yom hloh jing tơlơi ƀing ta khăp ƀing kơna ƀu thâo djơ̆ ră ôh. Mơ̆ng anai ƀing kơna Ơi Adai rŏ lăp anăn tuč ñu či hiăp kơ ƀing ta. Kâo pơtă ƀing kơna anăm jao. Kâo lăng ñu xúc động lĕ ñu pă lĕ. Ñu či hiăp kơ ƀing ta. Kâo čang lĕ ƀing kơna Ơi Adai mơ̆n an ƀing kơna. Ƀing ta mă sa kơ gŏp anai, ƀơi anai lĕ sang anŏ mơi. Pă čô. Ƀơi anai lĕ anŭn hmâo kơ gŏp, ta hiăp tơ Yuan jơlan phŭn. Ƀơi anai mơ̆n gah pô kâo anai, pô ao anai lĕ ñu hmâo số điện thoại amĭ Bình An. Pô kŏ anai hmâo số điện thoại pô. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi kơñăm phŭn tơlơi anai. Gih yơh đa hră pơhiăp gih. Čơ ƀing ta pioh đa hră Ơi Adai pơhiăp. Ƀôdah pioh đa hră adoh ƀing ta. Tơdang ƀing ta pŏk djŏp anai. Kâo čang rơmang gih iâu laĭ kâo hmâo 15 giây đôč. Gih iâu laĭ sang anŏ mơi. Gih hmâo mông gih iâu laĭ 1 mơnit. Hiam laih. Gih čoh đa hră pơhiăp gih. Gih pioh đa hră adoh gih. Tơdah gih pŏk anai, ô, anai sang anŏ amĭ Mai Klei An. Bơni Ih Ơi Adai, Ih djru pha pran kơtang kơ Mai Klei An. Ih brơi khul tơlơi pap kiăng ñu mă bruă Ơi Adai. Ih dŏ hiư̆m pă ñu kiăng bruă ñu mă pơpă ñu tui jing mơ̆ng Ih pô. Gih iâu laĭ tui anŭn mơi laih. Tui anai gih pioh đa boh hiăp gih. Gih pioh đa hră adoh gih. Ƀơi mông pă gih pŏk, mông anŭn gih iâu laĭ brơi mơi. Tui anŭn kâo kiăng gih iâu laĭ mơi lu hloh. Tui anŭn yơh tơlơi pơtă tuč kâo. Kâo kiăng ƀing ta pioh đa hră adoh ƀing ta. Mă hră hiăp ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ sa anai. Bơni ƀing ta lu rĭm mă. Abih pran jua. Rŭ ƀing ta. Mơ̆ng anŭn kiăng pơthâo kơ ƀing ta, jơ̆ng ƀing ta jơnum, ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă, laih anŭn ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt. Yua kơ hmâo ƀing sing să yă bê, ñu hmâo sing să kơ jơ̆ng laih ƀing ta. Jơ̆ng ƀing ta jơnum jơ̆ng ƀing ta, dŏ glaĭ ƀing ta, ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt ƀing ta mă ngă. Bơni Ơi Adai, jao lăp pô kơ hơdră. Tơdah ƀing ta hmâo mông găl, čang iâu ñu rơngu ƀing ta hmai. Hmai hơget ôh, ding kơna Ơi Adai hlâo dih lah. Ñu dŏ pơ mơi, rơngot ñu iâu ƀing ta. Pơtă ƀing ta tơ anŭn. Mơ̆ng anai abih bang ƀing ta, ta pơjưh hơdră, kâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ta adoh Haleluya. Ơi Adai mơ̆ng an, yua dah kơ ta adoh hrŏm hơbĭt. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kwưh kơ Ơi Adai klâo čô yang, pha brơi tơlơi khăp mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap mơ̆ng Yang Ană, tơlơi pơđŭm pơgop lir mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Dŏ hrŏm laih anŭn tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ană bă Ih. Kiăng kơ ñu ngă kơjăp tơlơi đaŏ, laih anŭn khăp tơdruă, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, tơl truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.